Ootata belali banoxanduva loba kwakuthiwa kwalusiwe emathileni baqiniseke ukuba kuphithizela ntoni phaya esuthwini, bayoyewulwa oonotrongo abavolontiyela ukukhankathela abantwana. Amadoda esizwe amele kuqiniseka ukuba ikomkhulu liyayazi nale nto. Bodada, nokuba niyathanda nokuba anithandi, futhi uba umntu akathandi usenofaka umnwe emlonyeni agabhe, mhlawumbi uzawuba bhetele. Siphantsi kolawulo lwenkosi, loo nto siyinikwe yimveli. Mhlawumbi awuvanga xa esithi uMqhayi ngemihla yakudala mini kwavela intaba kwabekwa umntu wamnye wokuphatha abantu, kwathiwa ke lo mntu yinkonyana yohlanga, kwathiwa ke lo mntu makathotyelwe luluntu ukuze yena athobele uQamata. Apho kuyawuvela khona imithetho nezimiselo ayawuthwa ukuzigwenxa kungalungelelanga. Iinkosi ngabantwana bendalo. Noba uyayiva, noba uyiva inkosi ibimele uba ngomhlaba wayo, amasiko enziwayo kule mizi ephethe ilali kuyo, akujikelwa mva kwayo xa kuza kwaluswa. In the same fashion, uba kwawuphuma isidumbu, ikomkhulu limele uba liyayazi loo nto. Amadoda okuhlala ebemele uba agada abantwana njengabanye beguya, amakhwenkwe lixesha lobulalana kwawo, awalelali ayovingca phaya kuthi bekusithiwa kuyaluswa kanti kuzawungcwatywa. Phethe izixhobo ezinobungozi, ndimfuba, ndimnqe, ndimhloko, ndimhlubulezi.